is in my head? What is in my head? Good. Está caminando cojito. Qué linda que es la naturaleza. Mire cómo se ve de hermoso este río. Dicen que hay nutrias de acá, pero yo no veo ninguna. Okay, open it, open it. It's there. Come on. Come. Estos Canada Goose son agresivos, quieren comida solo para ellos. Pues son tan elegantes y tan lindos. Mire ese color, ese cuello negro con ese blanco debajo del... Coma. Y no sea agresivo. Yeah. Este es un pato diferente. Really good for making flies for fishing. Y temeroso, no quiere acercarse mucho. ¿Qué clase de pato es ese? De vecinas a las tortugas. Mira, se ve lindo aquí. ¿Qué clase de pajarito eres? Con un amarillito. ¿Qué se hizo? Tengo que chequear tu nombre. Tan bonito ese color amarillo que tienes. Está escarbando y escarbando. Está hambriento el pobrecito.
más delicioso, me recuerda a la finca de mis papás, cuando estaba así, los tiempos de sol. Suena el viento. Canta para mí, canta. Vamos, canta. Ahí te pillé. Estás viviendo en esa casita que te hicieron, ¿no? Debes tener bebecitos. Cucaracheritos, no, yo los confundo todos con cucaracheros. La pata sola. Haciendo un frío increíble. Y eso que ya estamos en primavera con solecito y menos lluvias. Ando buscando una nutria. Dicen que esta es la temporada, pero yo no veo nada. Vamos a ver qué hay por allí. Los gansos canadienses, los gansos en la laguna, el agua los chapalea, y cuando se están bañando alzan la pluma para que los vean. Beautiful landscape. Voy a sacar patitos, gansitos canadienses. I think that's all like indigenous gizzards, right? That little. I can see the water.
You're so awesome. It's a big hole. I know. They're nocturnal. So they are sleeping during the day. Yeah, at night they go. Yeah, they're scary. Oh, you are beautiful. Qué hermoso pato. I forgot the name. Red wings? The red wings, yeah. One, the beautiful one. His eyes even. Oh, it's beautiful.
different. Like you think like that. Todo el mundo. We were here in winter. The lady then says it's better in spring. Oh, yeah.